Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjawab salam mudah-mudahan sadayana sing asup surga. Untuk ngajawab salam sing asup amin kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi waliyya wa kafa billahi shahida wa kafa billahi nasira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami kitabih wa huwa asdaqul qailin tabarukan bi dzikril ayah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Wa qala Rasulullah inna awlan nasirin yawmal qiyamati aksaruhum alaya sholatan. Sesungguhnya manusia yang lebih utama dan paling utama, manusia yang paling dekat kepada aku, kata baginda Rasul, di akhirat nanti dari kalian wahai umatku, umat Islam, adalah mereka yang paling banyak membaca sholawat kepada aku ketika di dunia ini. Saudara, ibu, bapak yang dirahmati Allah, dalam konteks kehidupan dunia, siapapun orang dia akan merasa bangga, pasti ngerasa bunga, bangga bisa dekat dengan presiden. Memangnya kenapa? Urusan dekat dengan presiden, urusan naon bae gampang. Yang KTP itu hese mahal sebab kita tidak dekat dengan pemimpinnya. Betul. Yang SIM ujian segala tetek mengek belum tentu lulus. Coba wajib Kapolres cara gula, itu secara ujian gula kan? Yang jepret jadi 10 menit. Kenapa Kapolres? Nah CS.
Kira-kira lamun urang di akhirat mungkin bisa deket jeung Kangjeng Nabi, bangga apa henteu? Bunga apa moal? Ayo kita awali taklim kita dengan sama-sama membaca sholawat dan yakinkan sebagaimana Al-Imam Abdullah beliau menjelaskan, apabila satu makom diadakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad, maka yakinkan di antara kalian yang mulia baginda Rasul, beliau hadir di tengah-tengah. Sing kencang kurang tarik
wa sholli wa sallim wa barik sahibul fadilah al-mukarramun, para alimin ulama, para kiai, para ajengan, para asatidz, wabil khusus guru setempat, alladzi lam yuzkar ismuhu, yang sangat saya hormati, saya cintai, saya banggakan. Semoga semuanya senantiasa ada dalam ridho rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun kusadayana mudah-mudahan para alim ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana sing ditambah panjang umur, sing ditambah barokah ilmuna, sing ditambah barokah milik rizkina, sing ditambah anak pamajikanna. Naon Pak, biasaan ibu-ibu. Hebat Pak, loba anak boga pamajikan double ganti mesin. Ibu-ibu kompletan pamajikan mah hiji ge cukup tuh bro, pamajikan cukup hiji tuh bah. Itu jadi ibu-ibu siap kacida teuing Junet, cukup pamajikan mah bah hiji teu kudu loba, hiji di Sukanagara, hiji di Tanggeng, hiji di Cianjur, geus. Intina urang doakeun para guru-guru sing ditambih panjang umurna. Naon sababna sebab milarian gaganti ulama, milarian gaganti kiai ajengan mah hese, dan jelema mah jadi kiai pamungguh. Secara nyangan gaganti pejabat, betul Pak? Gaganti bupati gampang, nu hiji can beres gawe, nu nyalonkeun geus ngantri cara kiwari. Akhir can beres gawe jadi gubernur, calon gubernur Jawa Barat ayeuna geus aya 3 pasang. Naon sababna? Sebab jadi pejabat mah geunaheun Bah. Gawe teu pati capek, gaji gede, imah dibere, mobil dibere, geri pejabat mah ka dokter, ka rumah sakit, mayarna make duit APBD duit rakyat kabeh goblok. Jadi kiai gawe capek, gaji teu jelas, cara aing teu kan jelas bayaran aing. Sok emutan. Jadi ulama tuh capeknya lira. Hayang aduh pondok pesantren emutan nyalira, ngakal nyalira, milarian artos nyalira, lalu sesuatu gitu. Akur tak? Hayang aduh madrasah, majlis taklim, ngemutan nyalira, damel nyalira, kadang ngadamel gambarna nyalira, milarian artos nyalira, lalu gitu ya. Sakalina pan kiai geringah reka rumah sakit juga duit, masyarakat eueuh hideng meuli eueuh rupaya hiji-hiji acan. Makana ulama kasepuhan eta, lamun aya tatangga maot kabungahan 7 poe aing geus meuli loba samsu. Duit meunang aing amplop berkat meunang. Ucing be mun aya tatangga paeh dibere berkat gordeg langsung. Bos leung ucing aing. Proyek. Tatangga ngemaot eueuh. Si Halimah 7 bulan. Mulai maca marhaba, surat Yusuf, Maryam,
eta di kula maka di Bogor amplop na lumayan cepet ya nambah-nambah beli pulsa maka naik ngadoa ka Allah mudah-mudahan awewe saampuh ieu reumeuh ngadadak kabeh atuh nu boga salaki sadoda nu boga salaki mah diomongkeun intina doakeun mudah-mudahan para guru-guru sing tambah barokah ilmu amin. Sahibul wilayah aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW yang saya hormati, saya cintai, saya banggakan. Kula bangga bari kaayaan ieu kampung model kieu. Hampura para kasepuhan tadi sanes saling ngobrol tos netepan isa langsung ngagoler keur ngumpulkeun lelemutan aing sugan aing tarek paeh langsung alhamdulillah bukan apa soat geus 5 tahun jadi tukang ceramah 15 tahun jadi mubalik kakarek menang daerah model kieu benar makanya kula ngadua berkah maulid Nabi mudah-mudahan daerah dia jalan Singgara Buru di aspal bangga ulamana hadir sadayana RT RW aya TRT aya lurahna dongkap ini luar biasa ini umaro yang soleh lurah yang soleh insya Allah lurah dia jadi komandan asup surga tapi ayo hula gampang diambilan menjadi lurah-lurah aja memang ilmu nabi saha dapat kiai mudah-mudahan beliau dijadikan pemimpin yang aman amin. Sohibul Al-Fuqah segenap panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad nutut biasa di wiji-wiji sadayana bae hukum pribados kita hormat ibu bapak adik-adik semua yang saya hormati alhamdulillah dina ieu wengi urang biasa kumpul ngariung dina raraga takdiman wa takriman di maulidi Nabi Muhammad ngadoa ka Allah berkahna maulid Nabi mudah-mudahan urang sadayana sing ditambah-tambah kuat iman sagala perkara nu dikorbankeun ku warga masyarakat kampung ieu desa ieu dina raraga takdiman wa takdiman di maulidi Nabi hartana tanagana emutanana sing dicatat ku Gusti Allah jadi amal soleh nu ngorbankeun hartana sing bara buru digantian hartana ku nu ngorbankeun duitna sing bara buru duitna digantian ku leuwih loba bari barokah naon sababna sebab tilu perkara setiap perkara hese ngawujudna lamun teu dibarengan ku tilu perkara peringatan maulid Nabi besar Muhammad tina ieu wengi moal disalaksana lamun teu didorong ku tilu perkara lamun teu ditanagaan lamun teu dipikiran lamun teu diduitan betul da sagala ge kudu make modal komo zaman kiwari segala kudu dibeli bari hargana ge mararah mahal harga beas di kula lumayan mahal di desa itu murah jadi nama sawah mudah-mudahan pilah kita bogor sawah terus beak di itu di hakanan Cina lurah maka naik aku ijibna ka Cina nanti ka air yang pantang air melihat ke Cina ngebeulharkeun batu. Saudara hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah, pribados jauh di Jujug anggang di teang. Bari acan kulem anu pasi teh. Nembe kulem saja wengi kamari Senen Cianjur 2 panggung teras ka Lebak Banten di Lebak ka dieu. Makana rada sawan yang di jalan kan. Kurang sare ongkoh gitu teh. Apunten we. Jadi intina pribados nomor kahiji sejak nohonan pangulang warga masyarakat. Nomor kedua pribados
ayeuna sejak nyanggakeun silaturahmi ka sadayana terutama ka para guru, para alim ulama. Mudah-mudahan keberkahna silaturahmi jadi asbab turunna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nomor katiuna pribados teh nitipkeun awak. Kasaha ka urang dieu kanu ngayakeun wuludan. Dan ningali kana hadis man ahabba nikah nama itu jannah. Saha jalma nu pika cinta ka Kangjeng Rasul ka kami saur Rasul pasti babarengan jeung kami di surga. Jadi pribados anu doi, pribados anu fakir ku ilmu ku pangarti dongkap kaki sudah nempelkeun awak, mudah-mudahan kabawa lamun urang dieu kabeh jeung lurah-lurah ngajaga di akhirat dikirimkeun ku Gusti Allah ka surga, kabeh ngalih ka surga, mudah-mudahan kula kabawa ku urang dieu. Amin. Cari cinta jika ulah ya ingin ka surga. Ngan sabalikna lamun jaga di akhirat urang dieu kabeh warga masyarakat RT RW lurah diabringkeun diiringkeun ku Gusti Allah ka neraka jojong bae teu kudu ngalakuan. Kula moal iluan. Head baik. Kumaha masalah ngaji? Masalah ngaji mah ku guru-guru satempat oge cekap salieu. Ngulang nu tebih kitu, nu cangket kitu. Ieu mah kula mah rek cacahan bae rek ngobrol tah. Jadi hampura Pak Lurah, da ieu mah cacahan ieu mengaji mah di majelis bae lah. Lupa ieu di mah pesantren seueur tadi ge seueur guru. Ieu mah cacahan bae, cacahan mah bebas bae cenah ieu. Karena ge cacahan da aya ngomongkeun presiden ke, rakyat rek ngomongkeun pejabat, pejabat rek ngomongkeun rakyat. Cacahan ieu aya nu kasinggung atuh wajar, ngan sateu acana hampura ka sadayana bisa aya nu kasinggung. Ya Pak ya. Saudara hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah. Baginda Nabi besar Muhammad, beliau dilahirkan di kota Mekah pada malam Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal tahunna dina sajarah disebut tahun gajah. Dari kota Mekah atas perintah Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi besar Muhammad beliau hijrah ke Yasrib atau yang lebih kita kenal Madinah. Hijrahnya malam Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal yang lebih kita kenal bulan Maulid Nabi. Di Madinah yang mulia baginda Nabi besar Muhammad beliau wafat wengi Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal tahunna disebut tahun apa? Hah? Gajah Hijriyah Samsudin gajah deui ya bae moal beres ceramah. Artinya apa? Jadi sebenarnya kita umat Islam di mana-mana datang bulan Rabiul Awal, orang sanes hukur memperingati Maulid Nabi, tapi kita sekaligus memperingati 3 peristiwa besar yang pernah terjadi dan dialami oleh yang mulia baginda Nabi besar Muhammad. Nomor kahiji urang penting ieu sadayana sejak takdiman karena dipedal tenaga Kangjeng Nabi. Nomor kedua urang sadayana dina penting ieu sejak memperingati hijrahna Kangjeng Nabi. Nomor katilu urang dina penting ieu sejak mengenang wafatna Kangjeng Nabi anu sok disebut ku urang Cianjur maha haul lah yang haul wasabab itu peringatan Maulid Nabi besar Muhammad harus lebih mewah, kudu lebih meriah, kudu lebih hebat.
daripada peringatan 1 Muharram, daripada peringatan Nuzulul Quran, daripada peringatan Isra Mi'raj, panggung Maulid ulah oleh ke panggung 17-an lurah. Memangnya kenapa? Kalau baginda Nabi tidak dilahirkan, hijrah wal ayat, Quran wal turun, Isra Mi'raj wal terjadi. Sebelum hijrah baginda Nabi, Quran diturunkan ke kanjeng Nabi, Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad. Makanya ini peringatan aku. Peringatan aku. Ketika ulama nyarios dan patuba liman kana taqdimu sallallahu alaihi wasallam boyat tamaroni wa mar babja temenan manusia umat Islam nudaik memperingati maulid Nabi babja temenan wal ayamina manusia nuwarpankeun hartana dipakai ngagungkeun maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memangnya kenapa? Baginda Nabi dunika nyarioskeun man anfaqad dirhaman li maulidin Nabi Muhammad pakaan nama anfaqad dahaban misla jabal Uhud. Sing sahaja nganapahkeun hartana, ngorbankeun hartana milu udunan ka panitia dipake ngagungkeun maulid Nabi sadirham. Di hadapan Allah nilainya bagaikan orang yang mengorbankan harta emas segede gunung gede. Dina pada naon, dina pada gede ganjaranana, gede keutamaanana, gede keberkahanan. Kumaha urang pas urang mari berkahaya ngomong kosmo hayang barokah. Rapat nyarios pangpokal kosmo kumaya dan dia dikurangi cari baju manggus kumaha kalau malam 14 1 juta 1 juta kosmo di mana tempatnya aku harus bermasjid eta nu kelamana di mana di Bogor mau balik cabai rawit nu biasa di TPS kumaha 1 juta ari biayana kumaha biayana aku biayana urang patungan wae saimah cepe kumaha 1 juta mantau ka imah tai apa majikanna bah di mana wayah kita rek balik rapat naon udan ira udan malam 14 mulu lu cara batas lah Bogor terus biaya lu apa ya sampai cek panitia cek RT cek TKN cek kiai dan sekali kurang patungan baik barang duit saimah cek pemajikan wah amat elok cepet lalu abah 1 2 apa panitia gitu teh hukum panitia tolong terus buku aing bertegawe duit hese hutang gede kalau anak tiluanana kasus kabeh hiji sakola can mayar hiji pan gering bisul tinggal mulutna malah nu bungsu pan eta congek teureun aku apa lain ngomong nolak kumaha rubah nama kita kulit saudara buludan. Saudara, coba buka kitab karya Allah. Di akhirat nanti, sahabat Ali diberikan satu bendera dari yang mulia baginda Nabi besar Muhammad. Kata baginda Rasul Ali, cakap dia bendera. Tiada umat kami anu cinta kami, cinta karena sunnah kami, dari korbankan harta ke kami. Bendera tapi Sayyidina Ali di pilarian umat Nabi Muhammad mana kumpul kalian anu anjeun ke dalam dunia cinta karena sunnah Rasul
Cibinong aya, Tanggung aya, kurang dia aya sabare. Lalu bagaimana kata Imam Abra'i, istri yang baik di antara wanita solihah? Tandanya itu ada 3 menurut Imam Abra'i. Nomor kahiji, cirina awewe solihah di rumah tangga, awewe udah ngelingan ka salakina, ngatolong salakina dina masalah naon? Dina masalah ubudiyah, dina masalah agama. Ningali salakina datang waktu dohor, can sholat elingan bah, naon dohor berjamaah bah, dikewek ayeuna bah, ngora kene ieu teh bae nu karolo. Ih, sia. Geus kolot mah ibadah ribu, boro-boro ibadah minum bae minum. Ceng, abah minta cai. Nu panas bah hadir tolol. Nu tiis bae bah hendak. Minum bae hese geus kolot boro-boro ibadah harus bah. Elingan bah, salat. Saling elingan di rumah tangga. Itu wanita solihah. Datang waktu ngaji babarengan jeung batur kompak. Waktu sholat berjamaah. Itu kehidupan yang harmonis dalam rumah tangga yang pernah diberikan contohnya oleh yang mulia baginda Nabi besar Muhammad. Subhanallah. Datang anaknya, bah, naon siapa? Nyaho aing atuh apa baca wae kos nu torek goblok siapa kos sinung sia sarwana nganggap bonge ka aing kagok aing ngeureun jujur saker nguseup lele cek budakna kebenaran bah ngieuna dua naon sia teh nguseupna jeung hujan lamun meunang lelena goreng cek abana hece lele mangeunah keleh di pais, di surau, di bawangan seungit, burungna hipu kahakan kabeh. Cek budakna lila bah, kaburu lapar, goreng bae. Cek budakna goreng, cek abahna pais, kakeselan bae. Ari sia nya kakolot ku heuras genggong, cek air pais. Teh salah ngadidik budak nyontoan anak lain ku pola. Tapi ku ucap, kumaha budak? Apa oke sarua kolot-kolot bedegong sia nu ngelehan ka budak? Cek air goreng. Pamajikanna kaluar ti aya naon si pasea. Tita salat ieu atuh budak leng. Cek abah lelena pais keukeuh kudu digoreng bae. Cek pamajikanna mada keur abah lelena atuh engke musuh beula sugan meunang ti wahangan. Cek pamajikanna edan sia kabeh. Ayo, konteks kehidupan. Imam Abra'i menjelaskan di antara tanda wanita solihah nu sok daek ngelingan ka salaki. Datang pengajian mingguan nyaho di dia pangaosan minggona elingan komo jadi RT jadi lurah. Kade lurah RT ulah rek tenang-tenang ya hirup. Sabada habisnya masa kenabian dan habisnya masa sahabat tabi'in baik tabi'in. Hanya 2 golongan manusia yang dititipkan manusia segini banyak oleh baginda Rasul. Siapa? Simpan min ummati ida soluhan nas wa ida fasada nas. 2 golongan di umat kami sorga jeung Rasul. Lamun 2 kena akur jeung umat hebat, umat kuat, agama maju, negara maju. Tapi lamun 2 nana benteng celeng keakur anu bingung umat hancur masyarakat. Jadi palurah hampura kula ngomong ke kelingingan lurah hakikat nama sama-sama melaksanakan tanggung jawab berdasarkan nas hadis tadi. Dina hati kudu jadi contoh. Jadi pemimpin itu kan harus tauladan. Jadi kudu contoh, jadi contoh jeung picontoheun. Keur masyarakat datang waktu ngaji
Lurah mah kudu panggeulana ngaji, datang ke tempat ngaji. Setuju teh, Pak? RT kudu panggeulana benar teh. Iya mah kiai mah ngomong-ngomongan, Allahumma bapak-bapak mangga diantos, ku nyai mah pengajian murah di masjid karek aya urang sorangan. Kudu panggeulana, kudu nama RT ngorongokna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin wal muslimat warga masyarakat aya nu tadi buat sok kurang darah kabeh untuk hari itu kurang ngaji bener baik bisa diaji udah begitu datang waktu gorong kerja bakti RT mah kudu panggeulana dia nah dia jadi pemimpin tunjuk doang di gaji teh aku ente ya kaget inilah konteks yang diajarkan oleh yang mulia baginda Nabi besar Muhammad. Makanya pribados Pak Lurah Pak Kiai kesepuhan bangga subhanallah. Pak Lurah nyono, RT RW nyono, ulama darah rokam sadayana. Mudah-mudahan ini kesatuan dan persatuan kampung ini semakin hari semakin hebat. Amin. Ilmu pakumaha salah ibe ngitung duit di kamar. Keluar di kamar dijamet kadieu sia naon eta duit keur naon mun loba patungan muludan atuh loba-loba teuing sia mah alaman hayang ditulis ku panitia pagede 8 sosohoreung sia mah cek salakina terus bara duit cepet sia cepet 10 referensi beas goblok aing depan loba pangabutung sia teh encan meuli wedak aing depan tali hutan pegat ku sia peuting tadi di jamret terus sabaraha duit atuh muludan mah muludan sarareha jeung masyarakat atuh kaoli we cara atuh kudunan muludan geus sabaraha goceng gelo aya asup surga goceng Cianjur, Cibinong, Kiwari, sabaraha ongkosna Pak? Bocah. Ya Allah. Saudara hadirin, ibu bapak yang dirahmati Allah. Jadi ini peringatan aku. Karena itu jaga terus. Sekarang ini banyak sekali kelompok-kelompok yang membuat resah kita umat Islam ahli sunnah wal jamaah. Di kota geus loba aya nama geus lumpat ka lembur. Beberapa waktu yang lalu ada satu kelompok yang mengatasnamakan pengajian di Cijati itu digerebek oleh masyarakat. Ternyata itu adalah Wahabi, saudara. Wahabi geus ka mana-mana di mana. Prinsip mereka itu gampang menghukumi orang, gampang mengekspresi orang. Sautan seletik bid'ah itu ieu kafir. Ini yang bahaya. Makanya saya bangga dengan lurah. Tong teh pikiran mulai. Pikiran heula masyarakat sorangan amankeun masyarakat sorangan pek eta kewajiban lurah. Tapi kewajiban pula leuwih ti itu palurah. Saya berangkat ke Jakarta dengan para alim ulama Cianjur seluruh Indonesia. 8 juta lebih umat Islam di Monas. Cuma satu tujuan kami, tangkap penista agama saudara. Subhanallah. Cuma itu aja tujuan kami. Kita ini dilecehkan saudara. Kalau dibiarkan makin melunjak. Quran kok dihina. Saudara hadirin yang dirahmati Allah, ayo kita lihat konteks peringatan Maulid yang pernah diadakan oleh Abu Sa'id Malik Budobar, yang kemudian ditindaklanjuti oleh iparnya yaitu Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Yang pertama, peringatan Maulid Nabi diadakan oleh Abu Sa'id Malik Budobar dengan tujuan untuk mempersatukan kembali umat Islam. Memangnya kenapa? Karena pada saat itu umat Islam terpecah belah bagaikan sapu lidi yang lepas dari ikatannya. Lobang tapi pamerata, banyak tapi umat Islam tidak punya kekuatan.
Akibatnya mudah diacak-acak dan diobok-obok oleh orang lain yang berbeda akidah. Jangankan masalah ubudiyah, masalah muamalah saja kita ini sulit untuk bersatu, saudara. Lamun bisa bersatu umat Islam, apa yang tidak bisa dikerjakan oleh umat Islam? Dibangun jembatan eta lurah susukan sagede gitu, belok salurah. Sadesa teu kabangun sasakodel gitu. Aing meniru wae cek aya kumaha lamun banjir moal teu palit teu aing awak leutik panai. Ini urusan begini saja kita sulit bersatu, saudara. Betul? Ayo. Kita mudah diacak-acak oleh bangsa lain. Oleh Abu Sa'id Malik Mudobar, juga Sultan Salahuddin Alayubi, umat Islam disatukan kembali dengan cara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad. Berhasil, sukses. Sehingga pada saat itu umat Islam menjadi kekuatan dunia, ekonomi yang megang umat Islam, keamanan negara yang megang pada saat itu umat Islam, semua permasalahan dikuasai oleh umat Islam. Kiwari Islam hebat, wuludan umal putih terurun, lupa saya, lupa apa itu? Banyak apa tidak lupa saya? Lupa kadang-kadang beda paham, baik jadi ribut, laras. Saya ingat betul waktu saya masih pesantren di Cibeleng sini. Eta gara-gara sampai ke kiai jeung kiai dordar. Anak jeung mitoha dordar jeung kolot dordar pasea. Jeung ieu sampai ke haram jeung itu monah. Gara-gara besar kieu umat Islam terpecah belah. Cek aing naon haram saya sampai ke remangna dihakat ku aing. Lihat saudara, Al-Arif billah Al-Habib Utsman bin Yahya, beliau adalah mufti Batavia setelah habisnya masa Imam Nawawi Tanar Al-Maki. Apa kata beliau? Urusan sampai ke amrun jaizun bittifaqi ulama al-arba'ah, itu urusan yang boleh dipakai oleh umat Islam lebih dalam konteks seperti ini. Ini sepakat imam madhab yang empat. Kiwari, barlaku, haram itu haram. Aduh, lamun saya di haram bangkrut jadi dia. Maka cara aing teh nasional. Aing madang dutan hayu. Di kamar teh joget teh teh ngoprok kesan. Datang assalamualaikum. Pak Ustaz ngesak joget joget di panggung aing era. Nasionalis saja. Itu seni kok dalam konteks kehidupan. Kiai tong lobating sentimen kiwani sautar senting haram itu haram dia haram. Yuk kita bicara. Sekarang ini kita sudah saatnya menanamkan sebuah kesadaran hukum. Karena umat Islam sudah ngerti masalah hukum. Contoh, rek nanya, minum arak haram tuh, judi haram tuh, ninggalkan sholat dosa tuh. Ini artinya umat Islam hukum sudah tahu. Yang susah membangun kesadaran hukum. Cek lurah teh warga masyarakat. Kepai minggu kurang kerja bakti, babarengan kabeh ngomean jalan. Lurahna geus aya nongkrong ari wargana itu namanya kesadaran belum terbangun. Betul. Ieu tan hese teh kudu diomean teh umat Islam teh. Nu ayeuna Islam jeung Islam pasea. Bid'ah, itu bid'ah, ieu bid'ah. Kiai ajengan zaman kiwari fanatik deui mah kiai hese udun ke bejana. Terus bicara itu, beas lancar, atau rokok lancar. Ayo, yang hak kita sampaikan hak sesuai dengan trik dan posisi kita masing-masing. Baik, seni iya lo gitu mah. Yang penting sesuai dengan muqtadul hal. Budak ngorak, ustaz di mah hese budak ngorak ka masjid lah. Salah kiai teh bisa ngarahkeun anak. Coba didik sing benar. Kerjasama yang baik.
RT kerjasama dengan kiai, ulah sakarpat jadi RT. Wajar masyarakat hese ka masjid, RT lagi peduli. Coba lamun Pak RT, Allahu Akbar, saya teh RT. Lamun masyarakat Pak RT geus adzan ke masjid, henteu daya ka masjid, goblok kita masyarakat. Kasih dicontohan halus lah. Betul. Udah korak besok, kena naon. Nu penting sesuai muktadol halna, sesuai waktu ngaji, waktu sholat, atau waktu ngalagu sing bener, sing genaheun ngalaguna ulah pales. Tempatna tingali kadek ulah kiai keur adzan Allahu Akbar, genjreng lagi teh bari ngalagu, mau bagaikan rahwana, atuh ngada kalau kiai disebut monyet. Semua kehidupan seni. Apa sih yang tidak pakai seni? Allah ini membuat manusia pakai seni. Awewe yang lalaki modelnya beda-beda seni. Ngaran lah urusan ibadah, ya ceramah. Ya pula ada pikalaku ngal penting ceramah, nah pakai seni. Coba tiuluk salam pakai seni. Maca Quran tadi kenangan kumaha pakai seni. Abah hayang boga anak bisa baca Quran gitu hayang Pak. Hayang ya. Benar. Hayang boga anak bisa baca Quran. Pasantren. Anak hayang bisa baca Quran, pasantren gitu. Belebuk aja. Ayo pakai seni. Coba ceramah pula teh pakai seni mualaf. Naik kada pamu. Assalamualaikum. Di balero kayak panitia mantok sih mantok. Adang itu luar biasa. Pahalanya gede kupingkeun. Ibu-ibu, Gusti Rasul ketika nyarios keagungan adang, barang siapa yang mengumandangkan adang, memanggil umat Islam untuk sholat dan memberitahukan umat Islam sudah datangnya sholat, maka sholatnya umat Islam pada saat itu menjadi sholatnya dia pahalanya, tanpa mengurangi pahala yang melaksanakan. Abah teh adzan Allahu Akbar, cek abah teh gitu dah. Datang teh berjamaah dohor 40 kurang ganjaran anak ngocor kan adzan. Bari teh urangna ganjaran 40. Luar biasa. Makanya kudu dae adzan. Pakai seni. Kita sudah mulai kehilangan generasi muda. Peribados geus ngarasakeun teh mun adzan dohor gitu nya. Subuh makomo subuh di peribados gitu dah. Eta nu aki-aki geus paeh kabeh adzan subuh. Allahu Akbar. Itu makin molor kabeh. Coba pakai seni kena. Allahu Akbar. Hate. Tapi adzan teu make seni. Allahu Akbar. RT mau berdoa. Siang ngajak sholat apa ngajak pasien kayak gitu loh. Ayo penuhi masjid. Ingat, hikmah daripada peringatan Maulid Nabi adalah membangun kesatuan dan persatuan, dan masjid adalah lambang kesatuan dan persatuan umat Islam. Kudu daek. Ini kemarin ulama menggagas satu gerakan sholat subuh berjamaah luar biasa. Kenapa? Selain pahalanya besar, juga untuk menghidupkan syiar. Ieu mah kos nuwuh bae teu boga masjid menikos hayang kumahkan, hayang boga ka masjid boga masjid, kudu balik kudu rapat, kudu balik deui ka lurah minta proposal tanda tangan. Rek naon ieu masjid rapat tuh, rapat 2 tahun teu beres-beres. Anu rapat teh pan kiai eueuh buka rekening kadal kabeh. 2 tahun itu beres-beres. Kenapa? Kesatuan yang kurang, saudara. Ayo, baca Quran itu seni apa? Subhanallah. Rauskeun tapi pingna tadi baca Quran Gusti. Ibadahnya gede-gede. Ngomong sama Gusti Rasul. Tinggali kitab Tajul Muluk. Subhanallah. Allah kumpulin rahasia Quran itu di dalam surat Yasin.
Kemudian Allah kumpulkan rahasia surat Yasin itu pada ayat kursi. Lalu Allah kumpulkan rahasia dan keberkahan Quran itu pada Ummul Quran, suratul Fatihah. Barang siapa yang membaca Fatihah pada saat sholat, maka nilainya di hadapan Allah satu kali Fatihah sama dengan mengkhatamkan Al-Quranul Karim. Pakai seni berindah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Coba baca Quran dina sholat, baca Fatihah, atau pakai seni Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Ya kana buat ya kana sain. Ihdina siratal mustaqim. Gimana coba? Boleh maghdubi alaihim waladdallin. Akhirnya amin siapa? Bubar sholat. Semua dengan seni menjadi indah, saudara. Inilah seni. Ayo, saudara hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah, jaga kesatuan dan persatuan. Sekali lagi saya sampaikan kepada saudara, kita umat Islam saat ini sedang dikoyak habis-habisan. Saya sangat setuju dan 1000% mendukung apa yang disampaikan oleh Pak Lurah. Jaga kampung kita, jaga generasi muda kita, jaga anak cucu kita, masukkan ke pesantren saudara. Itu kunci. Kenapa? Misionaris Kristen sekarang sudah mulai membuktikan kerjanya. Target mereka adalah 2020. Apa kata mereka? Indonesia tidak akan pernah aman, Indonesia tidak akan pernah sejahtera selama pemimpinnya masih para domba dan selama rakyatnya masih para domba. Siapa yang dimaksud domba oleh mereka? Kita. Artinya apa? Misionaris gereja mereka akan merebut kedudukan pimpinan Indonesia. Targetnya Presiden Indonesia 2020 harus Kristen. 2020 minimal target mereka umat Islam hilang 50%. Dan sekarang terjadi penurunan. Lalu bagaimana cara mereka untuk membuat target dan menggapai target itu? Dibuat Indonesia kita chaos seperti ini. Ulama jeung ulama pasya, ulama jeung habaib pasya, ulama jeung umatna pasya. Laras gitu ya. Desa etik masyarakat Islam anu ngahujat ulama. Padahal saudara boleh lihat kitab Nasoih. Baginda Nabi besar Muhammad sampai beliau menjelaskan tentang keutamaan hadis al ulama warasatul anbiya, al ulama warasatul anbiya min qabli. Artinya apa? Ketika terjadi penghujatan kepada ulama, umat sudah berani kurang ajar kepada ulama, kepada kiai sudah tidak menghargai, itu tanda sudah dekatnya hari kiamat. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ini sekarang. Jaga kesatuan dan persatuan. Agama kita diacak-acak dengan berbagai program. Umat Islam diiming-iming. Pada prinsipnya kita dengan para habaib, dengan majelis ulama dari Cianjur, Bogor, bergerak di Jakarta. Kita tanpa bayaran hanya mengharap keridhaan Allah dengan tujuan bukan hanya membela Al-Quran saja, tapi kita punya hak dan kewajiban untuk menyelamatkan bangsa dan negara ini dari misionaris gereja, dan kita punya hak untuk menyelamatkan umat Islam ini. Apanya? Akidahnya juga harus kita jaga, saudara. Akhirnya kan edan kabeh nu aya di dahulu umat Islam kiwarimat duit, betul. Pokoknya yang ada Kristen berkenal bukan kuain cokot duit, nah kayak gitu, seperti itu kalau buat Pak Lurah mungkin masih emut. Beberapa tahun yang lalu kita punya partai 41. Salah satunya adalah Partai Kristen Indonesia. Pada saat mereka netral membuat Partai Kristen Indonesia, itu partai habis sama umat Islam menjadi partai non parlemen. Saudara, kalau partai ini tidak laku, maka misionaris visi misinya akan gagal. Buat lagi sebuah partai yang baru, Perindo. Maaf,
buat warga. Ustaz kalau ngomong partai itu baik deh. Maka kewajiban aing menyelamatkan dulu. Betul. Terus ngomong lain kiai saha wani ngomongkeun partai. Lu udah ngomongkeun partai ditewa. Pelanggaran. Tayo main deh ngomong. Dipoles saudara. Hati-hati. Sekarang ini dibenturkan dan menjadi target utama sekarang yang dikuasai oleh mereka melalui partai Perindo dengan yayasan pemerhati pondok pesantren. Itu bukan pesantren modern, tapi pesantren salafis cara nu di kampung kieu. Malam Senin kemarin saya tabligh akbar Jambi ketemu dengan Ketua Umum Forum Persatuan Pondok Pesantren Kabupaten Jambi. Ternyata Pak, uang yang 500 miliar dari hari Tanu itu, Ketua Perindo itu sudah dicairkan dan itu sudah tembus ke Kabupaten Cianjur. Ada beberapa pondok pesantren yang hampir terjebak, tapi alhamdulillah Cianjur saat ini punya pondok pesantren itu 13.000 lebih pondok pesantren dan sepakat ulama Cianjur menolak apapun bentuk bantuan dari Partai Perindo. Alhamdulillah. Kalau nggak kita siapa? Provinsi Banten itu ada 30 pondok pesantren melalui forum silaturahmi pondok pesantren. Kalau Cianjur forum persatuan pondok pesantren, kalau provinsi Banten forum silaturahmi pondok pesantren. Itu jumlahnya ada 30.000 lebih. Mereka sepakat dipimpin langsung oleh Majelis Ulama menolak bentuk bantuan apapun dari Partai Perindo. Kenapa? Pimpinannya orang kafir. Dan ingat saudara, sebaik-baiknya mereka lihat Quran. Walan tardo ankal Yahudi walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammad nungaran Yahudi dan Nasrani sampai datangnya hari kiamat, mereka tidak akan ridho kepada kamu dan mereka tidak akan pernah ridho kepada umatmu hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu masuk dan mengikuti ke dalam milah mereka. Lihat bahasa milah dalam surat Ibrahim. Milah itu agama, milah juga pola hidup. Pola hidup Muhammad, boleh kamu KTP-nya Islam, boleh kamu masuk imam, masuk masjid, tapi akhlak dan kelakuan mereka harus Yahudi. Kiwari, ini terjadi. Apa yang diharamkan Allah dan Rasul banyak dikerjakan umat Islam. Yang diperintahkan Allah malah banyak ditinggalkan umat Islam. Lihat dalam konteks kehidupan generasi kita. Ya Roh, baginda Rasul punya ahnya ka umat Islam. Dugi kanyarios geuna Rasulullah antas silal mar'ah roksaha. Baginda Rasul ngawagel nyarang nyarek ngaharapkeun ka awewe, nempelkeun hiji perkara dina buukna anu bisa ngarobah warna buukna. Kiwari lain awewe hukul termasuk lalaki. Rasul ngawagel ka kaum lalaki ka umat Islam make tindik make antik kiwari tingali kadang bapana tukang ngaji tukang sholat anakna make tindik. Eta monyet bang monyet sabadir-badirna monyet nu kulanya hoy tiba-tiba lebih kaki wani can aya monyet make antik aya can. Eta umat Islam make antik aya lalaki berarti sarua aja ulah disebut monyet besi ngadat. Anak jelema beunghar coba nalipat tarah geus hirup balangsa cara kula kieu di masjid sawah kolot ngalpoe ka kebon anakna pan gede laga ceuli di anting bubuk di beuman kulit haburan nampat teh susah juga cara gara-gara awewe coba ningali kiwari. Rasul sayang benar kepada wanita. Diwagel ke Gusti Rasul kade Samsiah, Ipah, Ijah, Kokom.
ulah rek nempelkeun hiji perkara dina sina anjeun dina buuk anjeun nu bisa ngarubah warna aslina. Tingali baheula buuk awewe begitu rame sugan aing teh di kota doang diharap tadi aya nu cek aing nepi ka dieu nu edan teh. Coba tingali buuk awewe keluar geus diboro mah bukan diboro mah cingirna itu dia belah dia coklat belah dia koneng geus sakalian sialajaan jahean terus bungkus daun dipais sakalian jadi pais dulu. Saudara hadirin ibu bapak yang dirahmati Allah, yang kedua esensi daripada peringatan Maulid Nabi besar Muhammad yang dulu pernah dilaksanakan dan diadakan oleh Abu Sa'id Malik Mudofar juga Sultan Salahuddin Al-Ayyubi adalah liutamima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Akhlak itu prioritas utama. Rasul nyarioskeun akhlak itu ra'sun minal iman, sentral dari keimanan itu akhlak. Lamun anjeun hayang ningali dulur anjeun upapada Islam benar henteu gimana teu kudu ditengali waktu sujudna, teu kudu ditengali waktu ngajina, teu kudu ditanya di mana mas santrena, tapi tingali akhlakna saur Rasul. Lamun anjeun hayang ningali pemimpin anjeun umaro anjeun bener jeung teu imana kuat teu imana, tidak perlu dilihat rapatnya, tapi lihat bagaimana dia cara melayani masyarakat. Akhlak Ustaz akhlak Rasul teh naon? Bah, ya Rob. Abah pangapunten. Lamun nyarioskeun akhlak Rasul boro-boro pribados. Hiji waktos aya orang Baduy dongkap ka Sayyidina Umar. Ya Umar, setelah wafatnya Rasulullah, tolong ceritakan kepada aku tentang akhlak Rasulullah. Sayyidina Umar bah bujang-bujang ngawalan nangis. Saur Sayyidina Umar, Baduy coba dongkap anjeun ka Sayyidina Zaid bin Sabit. Tanya oleh kamu bagaimana sebenarnya akhlaknya Rasul dan apa saja akhlaknya Rasul. Dongkap nun sewu. Wahai Zaid bin Sabit, aya naon? Tolong ceritain dong kepada aku akhlaknya Rasul. Zaid bin Sabit saudara menangis. Boro-boro ngajelaskeun akhlaknya Rasul, cerita. Subhanallah. Luar biasa. Salukeun bin Sabit coba anjeun dongkap ka Sayyidina Ali. Sugan anjeun mah leuwih apa da anjeun mah lain sahabat unggul tapi minantuna ongkoh. Dongkap, ya Amirul Mukminin. Ada apa? Tolong ceritakan kepada aku bagaimana sih akhlaknya Rasul itu. Sayyidina Ali bah bujeng-bujeng ngawaler. Nangis beliau pun. Saur Baduy kunaon cerik bae. Apa kata Sayyidina Ali? Wahai Baduy, tolong ceritakan kepada aku tentang keindahan dunia. Apakah kamu sanggup? Saur orang Baduy mau sanggup wahai Amirul Mukminin. Aku tidak mungkin sanggup menjelaskan keindahan akhlaknya baginda Nabi besar Muhammad. Kalau kamu pengen lihat akhlaknya Rasul, khuluquhul Quran. Tinggali Quran, baca Quran. Ini sekarang Pak Kiai punten. Sadar atau tidak, kita saat ini sudah mulai kehilangan kebanggaan Qurani. Abah geus mulai leungit bangga kana Quran. Anak-anak juga pada akhirnya sama. Urang mah leuwih bangga anak boga pendidikan luhur. Bagian anak marek ulangan hujan di payungan dia antar jemput, betul. Bagian anak rek ngaji, cek abah cek dia teh ngaji hujan pas udah di semua molor nonton bola cek abah gitu. Sakali panita bari popolot teh cek ngaji dia mana bang ngaji atuh kaajengan saja ngaji mah itu antur ku apa maknya teuing sia ngaji kudu diantur emangna ka sabola engkau mah jeung mana minta bayaran kumaha bah
banyak ngaji minta bayaran goblok gue kiai itu ikhlasnya datang. Sembarangan. Saudara lihat, buka manaqib Syekh Qutb Tuan Syekh Abdul Qadir Zainal. Orang tua beliau seorang pedagang, tapi kehebatannya apa? Sebelum dijual sedekah lakat dia sambil berdoa amun cek urang mama ajengan nyuhunkeun doana di mana abdi gaduh murang kali sing jadi murang kali anu soleh. Lihat kekuatan tenaga sedekah. Beres dagang artos hasil dagang dibagi tim. Pakai modal deui, keuntungan anak dibagi dua, kangge nafkah keluarga anak. Sabagian kangge sedekah ulama mama nyuhunkeun doana pangdoakeun abdi di mana gaduh putra sing jadi murang kali anu soleh. Allah kabulkan dengan kekuatan harta punya anak menjadi sultan aulia. Dan konon dalam kitab manaqib pada malam Tuan Syekh Abdul Qadir lahir 1000 orang laki-laki dan semuanya menjadi aulia. Subhanallah. Urang mapan ngahaja eta kiai yang hapuranya yang di tempat kula ya. Eta ku aya saminggu teu pira dipentain Pak sauran 2000 jika kumaha lamun 20.000 Pak. Masih aya nu ngangutang. Kok kamu belum bayar? Kata abah belum punya duit utang. Korek amat saya 2000. Eta cacat dihaja hider mah teu. Rek kumaha? Sadar atau tidak? Kita sudah mulai kehilangan kebanggaan. Bukan anak kamu meni bangga. Anak bisa bahasa Inggris meni bangga, bahasa Perancis bangga. Boleh kita bangga anak kita bisa itu. Kenapa? Anak adalah kebanggaan kita yang jadi orang tua. Kita harus nangis darah saudara. Kita punya anak bahasa Inggrisnya pinter, bukan anak gelarnya sarjana, tapi baca Quran, baca Yasin yang ngambil tulisan Latin. Harus nangis kita saudara. Boleh kita bangga punya anak dengan titel sarjana hukum, lalu punya kerjaan yang gajinya luar biasa, tapi kita harus nangis darah kalau anak kita tidak mau sholat saudara. Orang apa boga anak bahasa Inggris pinter, ayo jang sekolah saya sih benar. Unaon abah ulah bodoh cara abah saya hidup. Sia cacat-cacat bodoh bisa nyuri iman bisa merabat pamajikan. Anak nomatan luhur sekolah luhur betul kan? Lihat konsep yang dulu lebih baik buta aksara, yang penting tidak buta agama. Itu prinsip orang tua. Ayo kamu bangga bahasa Inggris. Naon sih bahasa Inggris mah lah. Kula masa sekolah di kelas 4 SD ke kuliah itu bahasa Inggris cincai aja. Wah SMA bahasa Quran ini. Mas Andren 13 tahun di Kakiwari jangan bisa Quran. Bener. Naon bahasa Inggris mah gampang. Kekeset bahasa Inggrisna welcome lurah. Tinggal itu tulisanana welcome. Bahasa Inggrisnya kekeset. Indung bahasa Inggrisnya mother. RT bejaan gue. Bapak bahasa Inggrisnya father. Indung bapak pas saya bahasa Inggrisnya darder. Coba Quran. Masya Allah susah. Kita butuh ilmu tajwid, kita butuh makhrajul huruf, kita perlu penggalian melalui tafsir. Tafsir tercukup kudu ngaji nahwu sorof balaghah mantek mani bayan harus kita kuat. Tercukup. Saudara hadirin, ibu bapak yang dirahmati Allah. Ayo jaga, ingat ini mereka luar biasa. Lalu mengapa target daripada yayasan pemerhati pondok pesantren yang ketuanya saudara itu nyata kafir? Ketua partai Perindo. Kenapa pesantren Salafi yang dihantam bukan pesantren modern? Itu kuyakna sirat agil. Hati-hati. Anda boleh buka sejarah kemerdekaan bangsa ini. Yang namanya Bapak Pendidikan Nasional itu Ki Hajar Dewantara. Siapa beliau? Beliau ternyata seorang tahfidz Quran. Beliau seorang pemaham hadis dan beliau seorang pemaham kitab-kitab kuning karya para alim ulama. Beliau adalah alumni Pondok Pesantren Jawa Timur. Ternyata saudara, Bapak Pendidikan Nasional kita itu lahir
bukan dari universitas tinggi, tapi dari universitas astrologi. Pesantren Salafi itu. Lalu saudara buka kembali sejarah. Sejarah ini biografinya dihilangkan para pejuang ini. Kenapa? Karena antek-antek komunis sudah masuk ke Indonesia saat ini. Minggu kemarin kita Ketua Majelis Ulama Indonesia Kota Bogor, mohon maaf kepada teman-teman warga Palura Hampuranya, ulama cacahan kaki baik, tadi kejul dulu cacahan baik mah. Hari Minggu kita sepakat 600 ulama Kota Bogor dalam pengajian di Pondok Pesantren Al-Ihya pimpinan Dr. Andes Kiai Haji Husni Tamri, kita memutuskan yang pertama, urusan Ahok presiden jangan terlalu jauh ikut campur. Ini sudah urusan akidah, dan Indonesia punya menteri agama, punya majelis ulama. Jangan lindungi Ahok. Iya kacau urusan rame presidenan lu ngalindungi. Makanya apa? Kesehannya baik ulama sedih Indonesia hancur ini presidenan boro-boro ngerti Quran becus macalah itu. Di situ percaya Palura terus. Jutaan umat Islam di Monas hari Jumat di bawah guyuran hujan, ulama bergantian berdoa. Apa doanya? Ya Allah, berikan taufik dan hidayah kepada Presiden Jokowi dan seluruh bala tentaranya untuk kebaikan bangsa. Tapi ya Allah, seandainya Jokowi engkau tidak berkenan untuk memberikan taufik dan hidayah kepada Jokowi, ahlikil Jokowi wa junudi, hancurkan ya Allah, hancurkan Jokowi dengan seluruh pasangannya. Eta Jokowi harupun aing. Amin. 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 Mantap. Itu akan hancur amin. Jika si eta dengar di Quran, makanya kita berdoa kepada Allah kedepannya Indonesia dipimpin seorang tahfidz Quran. Amin. Anda bayangkan. Maaf sekali lagi saya mohon maaf Pak Lurah. Saya tidak ingin berlebihan bicara, tapi izinkan saya menyampaikan hak dan kewajiban saya dengan sesuai disiplin keilmuan saya untuk menyelamatkan umat Islam. Karena konteks dakwah itu melihat Quran. Yang pertama, wada'iyan ilallah. Yang kedua, wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada'adahum wa tawakkal 'ala Allah. Kalau saya ini tidak sampaikan, berarti saya khianat kepada Allah dan khianat kepada Rasulullah, juga khianat kepada seluruh umat Islam, saudara. Ini kewajiban saya. Al-Gabla Yayasan ketua anak kabeh. Ketua tim sukses na Kiai Sirot Aki. Gusola masuk di struktural. Begitu tahu kalau ini yayasan dipimpin oleh ketua partai Perindo Tanu Awitan Sudido, marah besar Gus Bos. Demi Allah saya ditipu oleh Saidaku dan saya harapkan untuk bersentuhan dengan yayasan ini. Keluar beliau. Hati-hati. 500 triliun Pak sudah turun. 500 miliar hantam untuk pondok pesantren. Ya Allah. Kita bergerak itu bukan hanya tentang Quran. Lihat, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Quran bukan surat Al-Maidah. Eling-eling jalma nu beriman nu teu areling sida bareng eling kade dia kabeh ulah rek ngajadikeun ngadukung milih Yahudi jeung Nasrani
jadi pemimpin anjir, pemimpin negara, apalagi pemimpin agama. Ini sudah mulai diacak-acak. Memangnya kenapa? Ba'duhum awliya'u ba'd. Yang namanya Nasrani dengan Yahudi, mereka berserikat, mereka bekerja sama dengan baik dengan satu tujuan yang sama, untuk menghancurkan umat Islam. Tanpa kalian ketahui strateginya. Ini strategi saudara. Sejarah dunia ini, untuk saat ini, perang yang sebenarnya adalah cuma di dua negara saat ini. Yang pertama Rohingya, ini perang agama. Yang kedua Indonesia. Perang Rohingya Myanmar itu asli perang agama dengan menggunakan senjata. Di kita saat ini perang agama tidak dengan senjata. Lalu apa yang main? Teknologi, trik, ideologi. Ya. Bolehlah kita dipanggil kiai, bolehlah kita oleh masyarakat dipanggil ajaran. Kita dukung Yahudi Nasrani. Fa'innahu minhum, kata Allah. Siapa yang disebut umat Islam kiai, tapi siapa di hadapan air nun yang siap Yahudi dia Nasrani dia. Sadar atau tidak? Kade ayat ini suksesnya umat Islam. Mariu kurang dia kabeh pilihan. Fa'innahu minhum, kurang dia kabeh sangajan KTP Islam dia sholat rajin di hadapan Allah, dia termasuk Yahudi Nasrani. Artinya apa? Sholat mau diterima Gusti Allah, ibadah haji dan zakat sakabeh ibadah amal soleh tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ini Pak pergerakan kita para ulama, hati-hati. Yang kedua, kembali buka sejarah Indonesia kita merdeka. Kenapa target Perindo adalah pondok pesantren salafi, bukan pondok pesantren modern? Lihat saudara, wakil presiden kita pertama sahabat. Wakil presiden di Gula Bung Hatta. Siapa beliau? Beliau adalah yang sebenarnya Kiai Haji Muhammad Hatta bin Syekh Jamil Jaho Batu Ampar, Sumatera. Beliau adalah putra seorang ulama besar dan putra daripada seorang mu'alif kitab. Pantas Indonesia banget. Bung Hatta seorang tahfidz Quran. Bung Hatta seorang penghafal hadis. Bung Hatta penghafal kitab-kitab karya ulama, kitab-kitab salaf. Indonesia kita hebat. Lalu siapa presiden kita pertama? Bung Karno. Lalu sebagainya. Benar Pak. Pan kula ketengalaman kah harita makula tengah di mana ya? Tanya, masih lokene kan tengah kumaha? Jika nak kula mantak awak kepada dihitung setengah kacincalan. Kula deh, yang sehingga pan saya nama kali itu ngaledek. Siapa Bung Karno? Dia adalah seorang tahfidz Quran. Bung Karno dia juga seorang penghafal ribuan hadis, dan dia adalah pembaca kitab-kitab kuning karya ulama-ulama salaf. Siapa guru beliau? Di antara guru beliau adalah Syekh Agung Asnawi Labuan Banten dan Syekh Bagus Muhammad Khalil bin Syekh Bagus Muhammad Ilyas. Itu guru. Kiwari Cina Edan yang jadi presiden, cacak-cacak jadi gubernur. Kalau Indonesia harus acak-acakan, betul? Ayo tolong. Yang kedua, saya ingetin, sadar atau tidak, saat ini Indonesia kita secara ekonomi sudah dikuasai mereka. Apa boleh cek? 87% perbankan Indonesia itu milik Cina. Bank Buana itu Chandra Wiguna Cina Singapura, Big Boss judi Singapura saudara. Sinmas itu juga sama Cina punya. Sampai ke perusahaan. Kita masih ingat pada zaman Bung Karno itu luar biasa, pada zaman Soeharto almarhum
Itu luar biasa. Indonesia dibangun ekonominya melalui perekonomian dengan sistem ekonomi makro. Pada saat itu saya memang sudah hidup, Pak. Saya masih ingat kita punya uang 10.000 itu subhanallah bisa beli itu beli kiwari.